Tur kos ta keda draai nan. Ora bo verspreid un tiki mas, esei ke men ekonómikamente tambe, bo ta krea mas oportunidat pa nos hendenan lokal, nos empresarionan lokal tambe bini ku servisio i produktonan ku ta den e área ei. Pasobra si tur kos ta konsentrá un kaminda, ya, e kongestiashon ta bira muchu mas tantu. Bon bini den un otro podcast di Gobièrnu di Kòrsou, Ki Bo Ke Men. Tiene ta punda bon dikon e nòmber ta Ki Bo Ke Men pasobra nos tin ku puntra nan kiko nan ke men ku tur loke ku nan ta hasiendo i for nan komo akshon pa yuda e pais aki bai dilanti. Huntu ku nos awe nos tin Zulaika Mook ku ta direktor di sektor. Den e kaso aki nos a papia over di turismo, dus mi tin mamorá ta direktor di sektor enkargá ku entre otro turismo. I tambe nos tin huntu ku nos te ainda bou de funshon di Counterpart Director òf Direktor Definitivo di CTB. No, Direktor Definitivo di CTB. Direktor Definitivo, pabia no? Danki, danki, danki. Direktor Definitivo di CTB, ku ta para pa Curaçao Tourist Board, ku ta señor Muriat de Bruin. Welkom! Danki, danki. Bon bini den nos podcast djawe. Awe nos ta ban papia over di desaroyonan den e mundu di turismo. Anto ta hopi importante pa para ketu spesífiko riba algun resolushon ku a tuma pa loke ta trata desaroyo di turismo. Pero promé ku nos yega te einan nos tin ku bansa dikon a kana henter un trayekto ku nos ta ban papia riba dje un djis. Mi ta kuminsá un ratu ku Zulaika. Zulaika, aparentemente na Kòrsou tin kresementu drástiko di turismo ta tumando lugá. Pero esei a ren un bel serka meyo bisa meyo ku a bisa e ora ku no, nos tin ku ban hasi algu na esaki pasobra nos ke krese, pero nos tin ku kana na un manera responsabel ku e kresementu. Ta kiko a sosodé? Korekto. Bon, mi ta kere ta bon pa bisa ku despues di pandemia, dus por lo menos 2019 turismo tabata ta, nos bisa e sektor hopi grandi kaba di nos turismo, pero ainda nos ta tin rafineria ku algun sektor mas ku ta kontribuí. Pero despues di pandemia logicamente mester recupera, pero nos a mira un recuperacion asina lie, cu bo papia di na 2022 caba nos a recupera full y hasta surpasa. So nos a tin e nos bisa meta cu nos a logra di pasa e 500 mil turista. Pero esey no ta danki na Muriel, pasobra Muriel no kere. Ta danki na nos, maar. Ta danki na nos tur e cosa ki ta maar. Nee, ta bisa ta un esfuerzo comun. Pasobra loke a contribui mas den esey di mes e desaroyo di bo airlift. Anto esey ta nifica cu mas hende por a yega na Corsou. So sa di Corsou so anto no por yega, mi leus no sa keda. Pero e desaroyo di e parti di airlift cu ta un esfuerzo conhunto, bo tin nan chata, bo tin nos bisa e sector di aviacion, Curaçao Airport Holding, Cap, ke men ta un esfuerzo conhunto, pero mi ta sigur y tin cu duna tambe un elogio na CTB cu durante di pandemia a sabi tog pa nos a keda cu presencia den mercado. Esey mi ta kere tabata un manera of un strategia cu a yuda hopi. Ku awor aki pa bo bin bek el a bai mas lie i mas fásil. I esei ta nifiká pues ku despues di 2022 bin ariba e kresementu ta bai yendo hopi rápido. Anto maske ku e parti krus ainda no a yega na loke nos ta ta na 2019 pero tambe ta bai yendo rápido. Bo ta mira ku awor e turistanan ta tin nesesidat di unda tur pa bai, unda nan por nos bisa bishita nos isla pa e parti atrakshonnan. Anto e señal a kuminsá bin kaba ku sierto áreanan, playanan. Pero tambe cierto di nos atraccionnan manera un Hato Caves, gewoon nan ta yena op een gegeven moment no tin espacio mas pa por acapara mas turista, vooral ora tin e parti crucero, cu ta un cierto momento, pero esnan tambe cu ta ey durante di aña. Pero mi ta tende tambe car rental, auto ta caba. Correcto, esey, esey ta tey caba su cara, bon nos tin nos hendenan cu ta bini bek tur aña tambe cu vakantie, ke men car rental segun mi semper ta duna esho caba pa bo yega na auto bo kita pio. Esei tambe ta korekto, restaurantnan tambe ku. Sin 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 reservashon den high season, bon ta bon ta bai un restaurant zomaar asina. Korekto, korekto. Anto tur eseinan a kuminsá bini dilanti tambe komo keho, no? Anto ora ya bo ta mirando ora duidelijk ku bo pais ta kresiendo pa ku turismo asina lia, anto bo no ta bezig ta desaroyá e produkto mesun lia kuné. Esei a pone ku nos mester a bini huntu Pa nos bai papia over di esei mi ta kere CTB medio chata nos a bin ta kombersá kaba pero ora ku bo ta mira ke ta tokando nos empresarionan ta tokando nos komunidat ta tokando diferente otro ministerio tambe ku tin un tarea den esaki anto nos mester a bai kombersá ora den un forma mas amplio ku tur hende riba e topiko. Awor Muriel sin sin mester bai muchu den nombra nomber di kualke un pais Kiko ta e desaroyonan ku boso ta wak na paisnan ku kresementu turístiko ta bira drástiko mesun ku ku Kòrsou ta ta eksperenshando awor aki? Kiko ta pasa si un pais no. aktua lihé i na tempu, kiko bosan ta wak den exterior? Kon bosan a benchmark esei? Sí, wak, si bo no aktua na tempu, entonces mi ta bisa mirando di nos kresementu aktualmente, nos ta na e momento korekto pa nos tuma akshon kon nos futuro ta bai ziet eruit. Si bo wak na otro destinashonnan, overtourism ta bira un problema. Naturalmente bo ke hasi turismo pa primordialmente bo pais, bo hendenan por bai dilanti, ekonomia drai, tur eseinan. Bo por bisa kita overtourism un rato? Juist, overtourism ta bini kaminda bo ta bini, tin asina tantu turista ta bini hasi uso di bo infrastruktura, hasi uso di bo rekursonan natural ku e ta bira un last pa e pais. Dus bo ta kaba ku e, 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 e natural resources nan, of bo ta hasi daño na nan. Por ehempel, nos ku e um, um, lugarnan ku tin playanan, ku tin um, um, bestianan, ku tur kos nai. Hopi turista keda bai nan e ta hasi daño na e, na e, e, e infrastruktura aki i e natural resources. Anto esei ta trese un problema ku na dado momento e hendenan mes ku ta biba einan ku no por biba laga nos bisa tranhil kon konhuntamente ta kuminsá protestá. E ora nan ta bisa bo no, nos ke para e wega di hopi turista ei. Anto esei bo tin ku siña nos a mira esei, mirando awor ku nos ta kresiendo hopi rápido manera Zulaika bisa, nos ta na e momento korekto pa nos por stuur esaki pasobra nos ta keda un destinashon turístiko. Esei mi ke ta hopi duidelijk kuné ku Kòrsou ta un destinashon turístiko. Nos tin tur e karakterístikanan komo un isla den Karibe aki pa nos ta un isla Pero ki ta si e momento korekto? Kon mi ta hasi fula sa e kos ki no ta muchu trempan bo ta hasiende òf ku ta nos ta lat kaba? Ki ta si e korekto? Wak, ki ta si e korekto ta ku laga nos bisa den e momento korekto. Den e momento korekto si bo mira otro paisnan ku nan ta depende por gran parti di turismo, nan GDP ta depende por gran parti di turismo, 80%, esei ke men den hopi aña ta desaroyá turismo na un manera hopi serio. Pues nos komo Kòrsou nos tin ta tin den pasado otro industrianan i pilarnan ekonómiko ku a hunga un ròl hopi grandi den kresementu di nos pais as such. Anto turismo den último dies añanan aki anto primordialmente den nos sinku aña aki a mira un kresementu bárbaro. Anto einan bo ta mira kon nos kontribushon komo sektor i industria na nos GDP tambe a bin ta krese. Anto einan bo ta bisa ku oke i naturalmente kantidat di turistanan. So manera mi ta bisa, manera bo mester bisa ora ati aña pasá nos a pasa pa promé bia e mei miyon turista ku awor aki Kaminda nos ta awendia nos a pasa el a kaba en komparashon ku aña pasá. Dus bo ta mira e kresementu ta bini hopi lihe te ainda nos ta un player relativamente chikitu den Karibe pa loke ta trata turismo, pero na e desaroyo di tur e kosnan rondó komo industria i nan nos ta sumamente na tempu pa kombersá ku trene pa nos yega na e kresementu. Sí, loke mi ke añadí ta ku por tanto nos mester bai masha leu si bo kompará di mes e desaroyo di nos turismo i esun di Aruba ku kasi ta mas dòbel di loke nos tin, un punto dos nan ta un punto un despues di a rekuperá i nan ta mas chikí kua nos bisa infrastruktura i tur eseinan. Enton nan tambe bo ta mira a pasa di un proseso kaminda awor aki nan ta purba di drecha yen kos ku a bai robes. Anto bo ta bisa nos no a yega na e fase ku nos tin ku drecha. Korekto. Bo ta mira hori ku nan ta un kaminda ku bo por siña e ori di e lokualnan ku bo por maneha fei awor. Dor ku bo ta mira direkshon ku bo ta bai yendo. Enton mi ta kere un punto importante den esei ta ku awor ki ta hopi vigente ta e parti sustainability. Paso antes prome bo ta krese di mes souso bo turistanan ta laga un efekto pero bo no ta por ta asina preokupa ku bo shushi, ku kiko, ku plastic pero awor aki si Mirando ku nos ke ta nos bisa logra e metanan di e SDGs nan tambe pa 2030, e ta pone un peso mas aserka tambe ori pa bo pais pa ok laga nan bin si den momento bo ta mas grandi pero ori kon konhuntamente nos ta sòru pa e efekto negativo ta mas menos posibel. I men loke bo ta bisa ori ta ku ora bo ta papia di sustainability tòg mi ke purba deskribí un ratu, pues loke bo ta bisa ta ku nos mester para ketu si nos por kohe ku un ehèmpel ku Mas hende bini, mas sushi nos ta encontra riba nos pais. Con nos ta ban deal cu e sushi ei? Con nos ta hinke bek den e molina caminda cu e sushi ei por ta por nifica algo bon pa e pais bek? Correcto, por tin balor. Cu tin balor, anto sin ke ta afecta nos naturalesa of nos otro recursonan natural. Correcto. Esei ta un ehempel hopi concreto pa cu e parti naturalesa e infrastructura, pero mesun cos bo por hacié tambe pa cu e parti cultura, nos herencia. Ke men bo por apliké den diferente área. Sin inventá kos, pasobra mi ta komprendé ku tin hopi invento lo tuma lugá. Esei tambe tin semper. Exactamente. Mane por ehempel foi un de palabra Kòrsou ta bin un ta bisa ta foi Brasil, un ta bisa ku ta kombinashon, un ta bisa no ta foi kas di mi mayornan na Santa Maria. Bon sa, nos ta kreativo ki banda na. Hopi hende kreativo djis pa gana e binti dòler extra ei riba kada hende, kada turista. Oké, awor papia ku mi konkretamente, bo a duna un ehempel riba e parti di sustainability, e parti di durabilidat. Pero kiko ta konan konkreto, mi ta wak boso anto dos awor, kiko ta konan konkreto ku nos mester para ketu riba dje pa e no yega na un punto ku nos tin ban fix nan? Mi ta duna un ehèmpel, transporte. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Kamber di hotel. Exactamente. Tambe. Kiko mas? Ya, wak, mi ta kere pa ku e parti di akomodashon, mi ta kere esei ta basta obvio. Ku enanan bo tin ku tene kuenta ku kon kada un di akomodashonnan por hasi e produkto mas duradero posibel dor di introdusí diferente toolsnan ku ta yuda sea pa baha energia, pa nos ta gasta ménos, pero tambe e parti inderdat di kon bo ta manehá shushi ku tur eseinan. Dus tin un henter un desaroyo pa ku e parti akomodashon ku bo por Pero implementá. akomodashon riba su mes tambe ta un issue ku tin ku atendé, Sí, tòg? korekto. Wak. Pasobra e kantidat di kambernan. Korekto, e kantidat Sí. di kambernan ta kresiendo. Sí. I nan tambe e parti di durabilidat, sustainability ta bini tambe den kon bo ta traha e hotelnan ku ta bini. So, hoor ki Korekto. Tuna nos ta blòki òf tuna Korekto. glas Exactamente. òf. Hasiendo mas tantu uso di rekursonan natural, rekursonan sustainable pa traha bo hotelnan. Mm -hmm. Bo ta mirando awor aki, tin voorbeelden sucediendo ku e hotelnan actualmente ku ta trahando, ku ta dos grandi di 300 kamer plus, nan tambe ta take sustainability den consideracion ora nan ta trahando na hotel. Sí. Pasobra at the end of the day, esei tambe atrobe pa nos como destinacion, nos como oficina di turismo ta algo ku bo ta bende i forma ku, ey mira, como pais, como destinacion turistico, nos ta tene cuenta cu sustainability, nan e hotelnan ki ta traha di un manera mas sostenibel ponibel cu posibel, cu materialnan, cu tecnicanan nobo, cu ta asina toch contribui naturalmente na crecemento dje turismo, pero toch contribui na nos medio ambiente y futuro di Corsou. Nos tin sustainability, durabilidad, nos tin kamber di hotel, nos tin transporte. Kiko ta retonan ku nos por ta enkontrá pa evitá ke ta bira un problema? Òf si no ta un problema kaba, pasobra esei tambe tin ku chèk. Sí, bon, di mes pa e parti di mi ta kere Chata ta hasiendo un basta bon trabou pa loke ta e parti di akomodashon pa nan por ta nos bisa mas aware na henter e sektor i tambe ta envolví den ki forma esei por tuma lugá. Nos a mira den e resolushon a bin dilanti si pa nos bin tambe ku mas parti di regulashon, bo sa, pa eigenlijk esei tambe ta riba nivel nashonal, no solamente pa e hotelnan, pero pa otro tipo tambe di konstrukshonnan, pa bo ta mas sustainable. Dus mi ta kere ei bandanan tin sierto atenshon i lo por bini esei. Pa loke ta transporte, logikamente bo tin henter asuntu di polushon ku tur eseinan tambe No, pero los for di sustainability. E transporte mes tambe por bira un issue si tin muchu tiki transporte. Sí, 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 korekto, korekto. Esei tambe, esei tambe wak tin dos kos ku bo papia di transporte, bo por papia di e vervoermiddel, auto, taxi, bus, keseinan, pero bo ta papia di infrastruktura tambe, di nos kareteranan ku tin ku akapará muchu mas tantu tráfiko di hende, turista, keseinan. Dus pa mi kuminsá di e parti promé, Bo tin e parti di kantidat di bus, taxi, toerwagen, tur eseinan. Anto eseinan gobierno huntu ku nos, huntu ku sektor privá, chata ku eseinan tin e kombersashon gigante kaminda bo ta mira e ora ei ku mester bai solushoná sierto kosnan. Den temporada haltu bo ta bai tin un demanda muchu mas muchu mas tantu di transporte. Kon nos tuma lòs aki òp? Tin un carrying capacity ku a wòrdu hasí pa wak netamente over di transporte kon nos por los op esaki kaminda nos komo habitantenan por tambe ta riba kaya sam sam ku e turistanan i ta su dia turistanan por desplasá nan mes. E parti di transporte tambe ta bini ora na ki areanan bo ta bezig kuné. Nos tur sa awor aki, nos ta ku e parti di infrastruktura, tur e partinan ku. Awor aki nos destination management areas nan, DMA's, ta kaminda ku eigenlijk ta e konsentrashon di turistanan. Nos ta purba di un ehèmpel, Yantil, ja, pasobra Yantil tin hopi konsentrashon di turista, pasobra tin hopi lugá kaminda turista por keda na dje. Korekto. Pero bo infrastruktura pa yega nan ta un kaya so ku ta Caracas bai wèg. Anto e kos ei bo ke mendi kuminsá ban para ketu riba e tipo di aspektonan ei. Korekto. Anto kon eigenlijk, pasobra nos ta un isla relativamente grandi, den, laat nos bisa ABC isla, pero kon nos ta verspreid e turistanan mas riba nos isla, kaminda bo ta baha preshon di for di sierto areanan. Pues bo ta hopi kontento ku por ehempel un Blue Hotel ku tin treshen kamera te na banda bou, na modo di bisa. Korekto, na Santa Marta, naturalmente. Si, pasobra si no bo ta bay konsentrá muchu un kaminda, anto tur kos ta keda draai nan. Ora bo verspreid un tiki mas, esei ke men ekonómikamente tambe bo ta krea mas oportunidat pa nos hendenan lokal, nos empresarionan lokal tambe bini ku servisio i produktonan ku ta den e área ei. Pasobra si tur kos ta konsentrá un kaminda, ya, e kongestiashon ta bira muchu mas tantu. Tin sufisiente atrakshon pa nos turistanan ku bin bishitá nos? Òf esei tambe ta bai bira un punto ku mester tuma atenshon na dje? No, lógikamente si bo ke krese anto bo ke brinda mas oportunidat i produkto i servisio mester krese tambe e loke ta e produktonan turístiko. E atrakshonnan. Sigur, sigur. Pasobra ora mi wak un chobolobo mi ta wak manera dies konvoi den nan kura mi ta puntra mi mes si chobolobo mi no ta fada di tin tantu No ta fada pero nan ta kuminsa tin ku bisa no asi pasobra nan no por karga mas. Exactamente. Bo tin chobolobo, bo tin kroti hato tambe. Kroti hato, shete boka. Exactamente. Vooral ora ta bini di e turista krusero no. Ora turista krusero ta un turista un otro tipo di turista e ta bini pa un par di ora enton e ke wak i eksperensia mas tantu posibel. Anto kere mi e atrakshonnan ku nos a kaba di menshoná aki ta atrakshonnan ku ta ègt kosnan ku nan ke mak mee ku bo no ta mak mee den otro isla di Karibe. Un grot i hato no ta algu hopi úniko ku nos tin. Ya pa bo bai e fábrika di I fásil aksesibel pasobra si no e grotnan ta hopi leu na e paisnan mas grandi. Korekto. Korekto. Pa bo bai pa bo bai mira una ta produsí e genuine Curaçao liqueur ei ta algu sumamente úniko ku henter historia su tras. Pero kesei ke mende ku tur hende ta bai nan, tur hende ke mira esei. Dus e ora ei e ta pone un preshon hopi alto ora bo tin sierto barkonan ku tin hopi turista den. Dus bo tin ku krea mas atrakshon verspreid tambe riba e isla. Ta bes un parti di bo infrastruktura tambe ta hopi importante pasobra e bus ei tin ku sali un cruise terminal kore pasa en tur e tur e yega sin masha hindernis riba kaya. Pasobra esei tambe ta tempu e ta kosta. Pero ainda bo por laga e turista mira muchu mas tantu. Anto tòg na final bo tin ku laga keda nèt kese un tiki gana pa bini bèk ku stay over. Sí, anto mi ta kere un ehèmpel hopi fásil tambe ta loke bo ta mira e desaroyo na playanan, sierto playanan kaminda einan tambe bo tin e kongestashon pasobra ya. Piskadó, playa Piskadó por ehèmpel. Korekto, komo un, pero awor aki hon manera un Casa Bou, un Mambo tambe ku ta wòrdu reservá, delantá pa e turista krusero, anto eseinan trobe bo ta mira Ke men ku nos mester di mas di nan. Paso un por ta e tres na so. Kaminda nos tin kasi 34 playa. Ke men di esei ta algu ku awor ki ta biniendo dilanti ku hey nos tin ku sigui desaroyá i krea mas área turístiko. Awor Zulaika, pues a base di tur e kosnan ku nos a papia aki i mas, naturalmente yega na un aserkamentu kaminda ku nos ta bisa Ban papia un ratu ku komunidat. Ban atendé ku tur e personanan ku ta enbolbí tambe den e industria. Aparte di komunidat, esunnan ku ta den e industria tambe. Korekto. Nos tin ku duna krédito na e minister anterior pa a logra esei, pero tambe krédito na e minister eksistente pa a kontinuá ku loke ku a kuminsá. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Kiko ta loke a kuminsá kuné for di luna di mei, aprel, mei ku mi no ta era? Sí, korekto. Bon, eigenlijk e ta ta manera bo bisa un seshon di diálogo, un par di prekonferensha, kaminda a base di sierto tópiko spesífiko i eigenlijk ku un preparashon di un focusgroep tambe promé kuné, pa a gewoon bai papia ku sierto gremio, stakeholders, community di parti di bo pais pa wak, oke, kiko ta nan pensamentunan over di na ki forma nos por destruye. Kon e ta awor aki i kon nos por sali. Sí, korekto, ta sinku prekonferensha. Esun promé ta ta mas kon bo ta diskubrí nos bisa e topiko, bo pais, turismo, un tiki vishonario unda bo ke bai, ki bo ke logra. Despues nos a bai mas den e parti di e diversidat di e produkto, kiko tur ta e áreanan ku nos tin kua merkado aktualmente, pero tambe kon kua ta e diferente nos bisa proyektonan, produkto, niche ku nos ta ofresé. Korekto. Anto banda di esei despues nos ta bai pa e parti di autentisidat, ku ta pa kon wak netamente e produkto kon nos ta bai diferensiá nos mes for di otro paisnan tambe ku loke men ta kere muri a pensa. menshoná awe un Hato Caves, algu ku nos tin ku ta propio, anto ku ta importante den krese i diversifiká pa bo mantené si e outentisidat. Anto e ta bini riba diferente aspekto, pues esei a nos hasi apart. Banda di esei nos ta tin Enbolbimentu di enbolbimentu di komunidat. komunidat, Sí, korekto. korekto. Esei ta ta mas pa bo ke pa e benefisio di turismo yega na tur hende. Nos sa ku akomodashon, kar renta, eseinan ta esnan mas primario ku ya kaba ta gosando, pero bo ke pa henter komunidat, bo empresarionan mas hóben, tambe bo barionan tambe por profitá di esaki. Dus esei tabata un tiki e tópiko ku nos a nos a hasi na e momento ei. Anto e último ta ta e parti di kon komo pais bo ta hasi bo mes kompetitivo, kon bo ta saka mas tantu di e industria ekonómiko turismo, pero dor di kòpel ku otro sektornan ekonómiko tambe. Anto kon henter e sektor empresarial por hunga un ròl den e desaroyo aki. Un koko mas hopi bon ta ku CTB a mar'é mesora na e Dia Mundial di Turismo, ku tabata e riba e dia ei bo a pone un Konferensha Nashonal di Turismo tambe. Kon bin boso a skohe pa mara e preseshonnan ei na e na e dia ei? Bo sa, e dia ei ta un dia sumamente importante pa nos sektor, sumamente eigenlijk pa tur destinashon turístiko e dia aki ta un sumamente importante. Normalmente riba e dia aki den diferente destinashon ta bai tin Nos por konferensias. nombr'é ku ta 27 di sèptèmber. 27 di sèptèmber ku bo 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 tin hopi konferensianan bo ta para ketu komo pais na bo turismo unda bo ta bayendo kiko ta e kosnan ku ta importante pa bo. Anto pa nos e aña aki semper nos ta konmemorá e dia e fecha aki pero e aña aki e tabata na e tono un tiki mas speshal. Anto nos a den e parti di brainstorm nos bisa oke bon nos ta bai hasi konferensianan aki pre-conference kesenan no tin nada mas bunito ku hasi el e World Tourism Day kaminda e ora nos ta bini huntu komo sektor públiko, sektor privá pero hopi importante komunidat pa asina presentá loke netamente komunidat ke mira. Paso Zulaika nombra e temanan pero un exigencia di CTB si mi a comprende ta e ora cu bosan ta kier pa yega na resolucion tambe si mi no ta erra. Cosnan concreto, exactamente. Cosnan concreto. Bo por splica nos esey un rato? Si, e parti di resolucion a bini den tur e sesionnan cu a wordo haci den e pre-conference nan aki. Anto loke eigenlijk comunidad, tur e gremio den comunidad a papia y loke nan ke mira como desaroyo. A sali hopi resolucion, si mi no ta erra ta 24 resolucion a sali. Anto nos tabata pensa van, ok, bo tin resolucion, ki ta pasa semper bai comunidad ta bisa si, bo a scucha nos, nos ta ban, nos a bisa ki nos ta bai haci, pero nunca bo ta mira nada sosode. Esei ta e impresion cu tin. Anto nos a bisa un resolucion cu ta hopi importante ta kon nos ta bai sòru pa loke a wòrdu papiá den e resolushonnan aki wòrdu implementá. Ke meni, bo ta tin 24 resolushon, 23 di nan ta kiko ta loke ku komunidat ke wak, pero boso a sopresá henter e mundu turístiko ku un resolushon èkstra ku ta hasié number 24 ta kon pa implementá tur e 23 resolushonnan. Exactamente. Korekto. Pasobra mi ta kere ta bon pa bisa ku di mes semper Ofisina di Turismo a traha ku un plan. I na e momentunan aki tambe tin un plan di turismo, Destination Development Plan. Ke manera no ta zomaar nos ta bezig ta aktua. Ke manera e ta mará na algu. Pero bo ta mira ku e ta algu ku ta keda muchu manera di nos medio CTB nos so ta bezig anto e ta e ta algu nesesario ku bo mester hasi di forma integral. Ta nifiká ku otro ministerionan ku tambe tin sierto tarea riba e área mester ta envolví. Anto no papia mes di bo komunidat ku tin ku embrace e kambionan i un e direkshon ku bo ke bai. Pues netamente e resolushonnan a a komplementá e echo ku nos tin e plan duna un tiki mas direkshon pa e manera Muriel ta bisa konkretisá Ku sierto akshonnan mas aspektonan konkreto? mas Ok. konkreto. Anto ku bo sa ku ta wòrdu kargá. Pasobra por Ya. tabata pens'é Pero awor bo sa Ke ta sigur ke kargá. ta kargá. Anto esei pa nos ta hopi importante, anto e ta importante ori pa nos mustra ku awor sí banda di tur e plannan ku ta tin ku a implementá pero no ta tur bia a bai manera nos ta ke, Sí. pero awor ke sí huntu nos ta sòru pa nan keda realisá. Nos a sobra un minuut. Kiko ta e resolushon ei? Mi ta hopi curioso pa sa. Bon, e resolucion, si. Bon, e mi ta, mi ta cuminsa bisa dor que ta algo, un compromiso um, for di gobierno na prome instancia. Um, mi digo bisa banda de sei, pa loke ta resolucion na mes tambe nos a firma cu ta CTB, um, Chata y tambe gobierno cu nan ta acepta e resolucion nan aki, que mi a ta algo tambe pa nos bisa concretisa, pasobra no ta gewoon zomaar, pero nos tiene firma. Anto pa e parti implementacion tambe gobierno a sòru pa institui un, un coordinacion, un programa, un organisacion caminda tin un grupo ministerial di ministernan, na e caso aki cinco minister, cu tin di haber cu e desaroyo mas seca, otronan tambe, pero nan tin nos bisa cierto aspectonan mas cla. Ku ta esun di ekonomia logikamente, esun di infrastruktura ku ta VVRP, e parti di GMN ku ta bin pa e parti playanan, pero tambe limpiesa ku otro aspektonan, e parti tambe di enseñansa ku ta OICS i den kombinashon di mes ku SOAW ku ta e parti tambe pa e desaroyo di nos hendenan i kon nos ta eigenlijk sòru awe pa si tin e kresementu bo tin mester di hende pafó, tambe nan tin un ròl hopi importante den esei. E sinku ministernan awor aki a uni a hinka nan den un body ku yama Ministerial stuurgroep. Ministeriële stuurgroep. Correcto. Anto e loke ta pasa ta e 23 resolucionnan Sí. ta bai riba na mesa. Correcto. Anto nan ta scohe e prioridadnan. Sí, nos a firma pa 12 prioridad for di Ah, e que men mas 23 nan concreto caba. ainda. Sí, sí, Mas sí, concreto. correcto. Ok. Paso di mes ta hopi cos ando tin eigenlijk ta canando caba, pero bo ke por ta duna un tiki mas speed, ando tin cu ta kere mas ke cu por ta nos no Bai focus riba nan, nan ta sigui cana tambe. Awor una bes e sinku ministernan ei disidí ki ta pasa verder. Einan bo ta bai tin un secretariat kaminda bo ta bai tin implementatiemanagers. Dus Oké. un persona ku ta bai sòru di trek e proyektonan aki, trek e resolushonnan aki pa wòrdu Kuantu implementá. implementatiemanagers Nos nan ta bai ta? tin tres implementatiemanagers, nan tur esakinan tin ku den e struktura tin ku bai tambe konsultá ku hendenan di sektor. Ok. Dus no ta manera e resolushonnan ta ei nos ta bai implementá. No, nos ta ketu bai bai bèk Den na bo manera den komo bo ta bai manera hasi. komo ta hasié, bo ta bai Ok. bèk un grupo di hende di di sektor kaminda bo ta diskutiele, tuma nan advis, anto dje nan bo ta bai pa implementá. Entonces e kos di mas kor di e kos aki ta implementashon, bai bèk na e e e ministeriële stuurgroep, presentá e resultadonan òf presentá e bottlenecksnan, laga nan tambe diskutí kon nan ta bai Tuma solushoné, desishon, bin bèk pa nos sigui. implementá. Anto mi ta kere Exactamente. mara loke ta hopi úniko ta ku e echo ku dus dor ku bo tin ministernan ta e ta manera un mandato e ora ei ku ta bai wòrdu duná na e implementatiemanager ku ei nos ta bai hasi e kos aki, anto asina por traha konhuntamente ku e aparato pa Bonito. realisá e resolushon. Mi kier a felicita bosan pa e logro aki. Dank je. E ta Nos uno tur. basta grandi. Sigur, sigur. Pues, um, mi nos ta spera tambe di bai wak como comunidad resultadonan concreto. Sí. Um, di parte di gobierno, pero di parte di CTB tambe. Resultadonan concreto pa nos por bisa cu e ta funciona. Correcto. Definitivamente. Djis pa termina, dus otro aña ta evalua? Ke kosta? Otro aña. Sí. Riba e World mesun fecha? Tourism Day. Nos Ok. tin un compromiso caba. Ok. Pa nos por Wel, informa presión, comunidad. presión te, Correcto, que sí, veni sí, nos sí. ta bawa ki vos a logra. Sí, sí, sí. Bo? Bring it on, bring it on. Quiero agradecer vos a vos presencia. Thank you, Danki, thank you. danki.